Cael ei hennill yn ganol, cael sbiwch pwy sy'n ceisio cael lawr Williams. Y bêl mewn yn chwilio am Rhys Hughes. Bob tro mae'r bêl ganddo. Mae'n posibiliad, a mae Hughes di canfod Pŵl, a mae Pŵl di'r rhoi Cei Connah ar y blaen. Nawr te, dyma be di annisgwyl. Nawr te, mae ganddo ni gêm. Y Seintiau Newydd dim, Cei Connah 1. Mae yna lot o siarad i bod am Rhys Hughes tymor yma. Mae wedi sgorio 15 gol, ond i fi mae wedi serenu mewn tîm sydd wedi gorffen yn 8fed. Wyt ti'n gallu camu fyny? Wyt ti'n gallu gwneud rhywbeth arbennig yn erbyn y tîm mawr, yn y gema mawr? A dyna mae'n neud yn fama. Ia Pŵl sy'n sgorio, ond mae'r gol yma i gyd am Rhys Hughes. Cyfle i'r Seintiau daro nôl yn sydyn. Holden allan at Wilson. Wilson, clyfar! Cyfle fan hyn, broboli ar gydiau, mae'n gwiro. Ac oedd calon George Ratcliffe yn iwddo am eiliad fanne. Hyfryd gan Smith yn chwilio. Mae yna dynnu anheg yn fanna. Mae wedi bod chydig bach yn anlwcus os ni'n tybio. Chris Owens o bosib yn lwcus. Oedd Wilson yn benderfynol. Mae'r gic yn cael ei roi ni erbyn o. Mae'r gol yn cael ei gwrthod. Brobl a Holden, uwch ben y bêl. Mewn y hi gan Holden! Cic rydd, berffaith. Cic rydd sy'n deilwng o rownd Derfynol. Beth sy'n mor special am hon, mae'n edrych yn berffaith oherwydd maen nhw jyst yn newid yr ongl. Mae'r wal yn torri gan bod yna un cyffyriad bach, ond hefyd, drwy jyst shiftio'r bêl, touch bach i'r chwith, ti'n gallu mynd rownd y wal hefyd. Wedyn ti'n gorfod bod ddigon da. Ddigon da efo'r droed chwith na gan Holden i ffeindio'r gornel. Ydy o ddigon da? Wrth gwrs i fod o. Redmond. Williams oedd o'n gyfle. Mae o'n dyrnu'r ddeior ac os mae o'n gwybod be ddyle fo. Fe alle fod i'r Seintiau ar y blaen. Twt, Holden. Crysau coch yn nôl. Redmond, mae dda ar dderchog. Williams yn sgorio, y bas a'i gnathu, ac ar ei diweddu, oedd y dyn ydych chi isio fod. Unfed gol ar 10 y tymor, a'r cyfan yn dod o bas gampus, ac mae'r Seintiau ar y blaen. A wedwch chi be, mae'r modd maen nhw'n dathlu yn profi mor anodd mae wedi bod i fod ar y blaen. Owens. Woodcock. Ymdech dda! Cosi to ar hwyd nath i. Mae'r ergyd ar ei droed dde yn fanna. Chwilio am y gornel bella yna. Yndi mae'n agos, mae yna scramble yn fama. Mae Gein trio stopio fe'i ben. Bron iawn. Hughes, as nhw chwilio am Hughes drwy'r amser! Am beniad gan Redmond y capten. Oedd Pŵl yn dod mewn, oedd i lygyd o ar gefn yr hwyd am beniad amddiffynol. Kenny. Durant, mewn at Mwandwy. Redmond, bobl bach. Waw, nath o mor dda. Sbia nhw, come on. Dwi'n mynd disgwyl dim gau gan y boi. Am flynyddoedd yn yr uwch gyngred yng Nghymru. Mae wedi bod un o'r chwaraewyr gorau, dim ond pa safle mae wedi chwarae. Clark yn mynd amdani, peniada, a dyna ddigwyddiad ola y rownd Derfynol. Ac am y tro cyntaf mewn degawd, mae'r Seintiau wedi ennill y trebl domestig.